Kua waitohungia e Te Rūnanga o Te Whānau-a-Apanui he waekanaetanga, he whakaaetanga hī ika ki a Moana Aotearoa. E pai ai tāna toha i ngā hua o Tangaroa ki ōna matamata huānga kei konei, kei te tāone nui o Tāmaki Makaurau e noho ana i te wā o te rāhui whakamohoao. Kei a Te Ōkiwa McLean tēnei pūrongo. He kai nō tai hei whāngai i ngā uri noho tāone. Ka mate kāinga tahi ka ora kāinga rua anei mātou e noho nei i runga o Tāmaki. He 560 kirokaramu te taumaha o te tāmure, ā, he 300 kirokaramu te taumaha o te alfonsino. I whakaaetia kia hīia ake i te tawhiti o te haere ki te wā kāinga rānō. Te aroha me ngā manaakitanga o ngā whānau maha kei te wā kāinga, ā, e mihi atu ana ki tō mātou Pāpā ki a Rikirangi, rātou ko te rūnanga, ngā hapū o te wā kāinga i whakaaro nui ki a mātou e noho nei, e noho nei, ā, me te nui o ngā whānau o te wā kāinga kei Tāmaki nei noho ana. Me te aha kua whakakao katoa mai ngā uri e noho nei ki Tāmaki hei whakaringaringa i te kaupapa, tae rawa ki ērā kūa roa e kore whakamahi ana i te naihi. I've had no need to, I sort of worked myself up in the ladder that I don't need to do the filleting and even the skinning, so yeah, yeah, I think this is about a 20 year period we're talking about. Engari mei kore ake te ringa āwhina o te pakihi Māori o Toby's, I whakatuwhera i ōna tatau me āna ratonga. Murray's been my right hand man for such a long time and he's always supported us you know supporting the West Auckland local whānau and even my iwi up north right and when he reached out and says hey we've got some fish coming you know for our Auckland based whānau Apanui people you know it was a no brainer for us. 80 tau te pakeke o te kuia nei o Te Whānau a Rūtāia, Kua 50 tau e noho nei ki te uru o Tāmaki, e āmine ana ki ēnei kai rangatira. Oh, kei ahau te nui te mokopuna. Koira kei te mate. Me te aha he kitenga kai, he hokinga mahara. Haere i mātou mā te marama. Kei kī te marama, kua haere mātou i mua tonu. Ka kite koe i te tai e heke ana. Kei raro, kei pāpaku noa te, te tai. Ana, kua haere noa koe te kohikohi haere. Kua ahau nā kai, kua hoki te kāinga. Tuia ki tēnā, koinei tonu te tīmatatanga. I roto i ngā ngā whakawhitiwhiti kōrero ehara tēnei i te mutunga mō ēnei mahi. Nō reira, anō te ao mō āpōpō i roto i ngā mahi āwhina a tō mātou iwi a mātou. Me pēnei pea he kōrero, ko te moana ko au, ko ahau ko te moana. Eke ana te kōrero mā tō rourou, mā tōku rourou, e ora ai te iwi. Te Okiwa McLean, Te Karere.